Chinga ia Melimeri-an neng·ni garide bang·a. Indiba chingade government-koba dal·e raja 45-na permit bisongde daka. Chingade original permit. Oe. Chingna atti palna nanga, bajar tom·tom ong·na nanga, rama jal·ang ka·na nanga. Oe. Chinga Matapsandina phone-gen, Sadirana phone-gen, Jingjangna phone-gen ine chingade guarantee ka·ja. Oe. Ini gimin Jingjangba man·angbo, chingni development-ko nanga. Matapsandiba man·bo, chingna development-ko nanga. Oe. Uni gimin ia election-na Garo Skimik, Sadhusa, Buningsa, Alaka, ia patta dakama, an·chingde original Sadhusa, Angjiksa, Ku·mongi, janggi tanggipasan ong·aia. Uni gimin election-de 45-nasan ong·aia. Uni gimin jeba government rikbo, an·chingna development-ko nangaia. Da·o Matapsandiba man·angbo, an·chingna development-ko ra·baode, an·chingde skatang janggi tangna man·aigen. Uni gimin an·chingni gue palako, iching palako, Bangal re·bae ra·angode, dolong dongangode, uan an·chingna member scheme-na bata. Uni gimin an·chingde, ia MLA-ni gimin, darangmangba gisigija, darangba dokrikgija, an·tangtangni democracy-o, India sorkari agata, uni gimin nang·ni vote-ko, angni vote-ko, nang·ni namna gana on·na man·a. Na ina on·bo ine an·chingde, darangkoba bi·na man·ja. Uni giminsa, an·chingde ia election-ko, by-election-o, an·chingde sana miksonga, uni gimin majority ong·gipa, haida rasong gnange man·aba donga. Indiba majority ong·gijagipa ian gnigipa gittam ong·naba donga. Rasong gnanggipa, bina mikip Isolni party gimin ong·gipa ua dal·gipa ong·gen. Uni gimin angade darangni giminba supporter ka·ja, darangni gimin member man·gen ine aganatna sikja. Uni gimin 45-ni gisepon bisongde patta dakja. Bisongde government-ko chalainasa an·chingde watatenga. An·chingni vote-ko bi·amnasa rama ka·gen, jal·ang ka·gen, na·simangna skul nok rikgen. Ano, 45-ni ja·manon ua maming saloba sokbaja. An·chingde uakon raja songa. Uni giminsa member-rang, party basia, worker-rang, dol basia, Sadhusa gisia, mande on·na man·ja, jikprangjiko. Sasisa dumuk muja bisong. Uni gimin member-ni danggana dari maming saloba gam dongja. Angni bilo democracy-ni niamo. Angna on·gimin bil donga. Angan government, na·an government. Anga vote on·jaode bisong bano Matapsandi man·gen, bano Sadira man·gen. Angni vote sisa crore-ni crore-ni raja. Crore crore-ni malik. Gari ra·nan dakengma, bi·sa poraiatna dakoma an·ching uija. Mitam MLA-rangde ia business-na re·baa. Mitamara jatni a·songni namgnina re·baa. Ini giminsa an·chingni a·songde development namja. Badiachibak barua nambatengen? Barua nambatani ma·sirangni calculation-de angade Jingjangnaba chakja. Mijao sak 1000 man·jok. Sadirani 8000 man·aha. Aro Rakesh 6500 bata man·aha. Unoni sawa katgen? Songantiko chingade uina man·ja. Indiba Congress-ni level gita chaniatode haida Jingjangnaba chance dongkonga. Indiba government-ni side-ni gitade Matapsandinaba ong·naba donga. Ini gimin angni supporter-ni gitade, knani gitade Congress-de ia ripinggipa Gambegre area-o sokanggipa, saleng saksa Congress Garosni saksa dengdeng MLA-ko Delhi-chi watata. Da·o an·chingara Congress-ko mittangnara sawa ong·gen? Ini gimin ia Congress-ko mittangnade Gambegre area-o saksa mangmang siksanjok. Ini gimin salengni jina ro·rata una vote on·genma, on·janama.